Bapak gua aja perabotan sampai ngeridit-ngeridit. Siapa kredit? Nah itu gua lagi kawin ngebesan gua ranjang lemari itu boleh ngeridit bapak gua. Eh, utang. Nah iya. Pantesan udah bercerai masih ditagih. Nah kalau belum impas, Mana udah pecah dua. Nah iya, itu harta gono ini. Gono begini. Nah, Oh, tim penggerak. nah, elah perempuan tidak bang punya tim penggerak pakai sombong. Perempuan itu banyak sebutannya dibanding lelaki. Buset, bang perempuan katanya banyak sebutannya. Lah iya. Perempuan banyak sebutannya, asal udah jadi janda aja jadi jablay. Itu sebutannya gua tahu banget. Gua mah enak jadi jablay. Lu jadi jablay enak. Jablay apa? Emang lu kata lu jablay apa? Jablay mah itu temennya Juet. Yang hitam. Itu mah jamblang gua. Emang jablay nggak boleh hitam? Lah jablay hitam nggak laku. Putih kayak nggak laku, hitam lagi. Takut ya? Lah iya. Ya elah. Apa sebutan perempuan? Nih, kalau gua bilangin. Sebutan perempuan banyak. Apa? Tanggal 21 April, Hari Ibu Kartini. Ada kan? Ibu-ibu tuh ya. Ibu perempuan. Ibu Kartini. Ada. Ibu-ibu menang nih. Tuh, nggak ada. Nggak ada. Hari Bapak Kartono. Nggak ada. Kalah kita bang. Ada lagi, memperingati Hari Ibu. Memperingati Hari Ibu perempuan juga. Ada. Ada. Nggak ada. Memperingati Hari Bapak nggak ada. Jakarta Ibu Kota. 2-0 kita udah kalah. Jakarta Ibu Kota. Nggak ada. Nggak ada. Jakarta Bapak Kota. Udah kalah. Tenang. Barca memang kalah duluan. Ini Ibu Jari. Ini Ibu Jari. Ada. Ini Bapak Jari. Nggak ada. Makanya lelaki kalah. Buset bener perempuan mulu ya. Perempuan memang banyak sebutannya. Tapi lelaki juga ada yang dahsyat sebutannya. Apa? Nih, lu kalau dari kampung mau ke Jakarta supaya jangan macet jalan mana? Jalan tol. Nah, tol kan? Punya siapa itu tol? Punya gua. Apa punya lu? Nah, soalnya jalan tol itu yang bikin lelaki jadi dinamain jalan tol. Jalan tol mana panjang, mana gede. Wah. Hebat. Nggak ada, aduh macet yuk, kita ke jalan til. Nggak. Kalah, tenang bang, tenang bang. Oh, Nah, tenang kok, tenang kok. Pendukung gua nenek-nenek banyak mau di tenda. Pokoknya Barca mah kalah duluan, babak kedua bisa menang. Oke. Lu merasa bangga karena punya tol. Gak jelas itu tol punya lelaki. Oh, jadi karena lu yang bikin. Gak kata lu lelaki gak ada sebutannya itu jalan tol lelaki yang bikin. Punya jalan tol. Nah, Kalau lu punya jalan tol, terus lu pulang menyabut paku pakai apa? Pakai apa? Pakai martil. Lah itu til punya gua. Ya. Tenang bu, tenang bu. Buset kalah lagi baik kita Bang. Ini ngapa ada yang berhubungan sama martil sih? Iya ya nyabut paku pakai martil urup ya. Gak ada. Nggak ada tuh paku cabut pakai martel. Kalah. Tenang bang, yang berhubungan dengan tol banyak. Enggak. Nih, badan gua digigitin nyamuk sampai pada bentol. Nggak ada digigitin nyamuk sampai pada bentil, nggak. Gak urup ya? Nggak urup. Ah, gua juga ada. Apa? Tuh bocah bandel banget sini apa kupingnya gua sentil. Ada. Masih ada apa berhubungan sama til ya? Bocah bandel banget, gua sentol. Ada kan? Polisi nyoren pistol. Nggak urup. Nggak ada polisi nyoren pestil. Tenang bang, jangan takut. Ya ilah, itu orang belanjaannya teh bang kuntal kantil. Ada. Orang belanjaannya dikit ya. Dikit cabe doang. Nah itu belanjaan jauh-jauh di bang kuntal kantil ya. Ada. Ada urup. Nggak ada. Itu orang belanjaannya sampai kuntal kantol. Nggak ada kuntal kantol ya. Oke, gua kalah di til gua. Nah, biar gimana juga gua belain sih. Tapi gua sebagai lelaki nggak mau kalah sama perempuan, gua nggak mau nyerah begitu saja. Lebak ini yang namanya perempuan bakal gua belain. Dah. Sebab apa? Gua nggak suka kalau martabak cewek diinjak-injak. Gua bagi seloyang. Bagi apa? Itu tadi martabak, Harga diri. Martabak. Nah, Udah, apalagi gua sebagai lelaki, gua orang pinter nggak bakalan kalah. Pinter apa? Minterin mertua gua. Mantes. Tenang aja, gua orang pendidikan, sekolah masa kudu kalah sama perempuan. Ah, sekolah di Bagaimana sih model lu? Eh, bapak gua sarjana walaupun gua panjat. Memang Bapak sarjana. Bapak sarjana. Mak, Mak sarjani. Lalu Gua sarjiun. Bini lu no. No, bini gua. Sarbutut. Bapak lu no kenjon. Apa? Sarpedog. Kagak mau ngalah pisan. Lalu Dikurangin lu. Orang pintar gua malu mau ngetes apa sama gua. Eh, masalah sekolah bukan lu doang sekolah. Lu sekolah di mana sih lu? Eh, sekolahan belum dibikin gua udah ada. Berak lu. Sekolahan apa yang belum gua makan? Wah, emang lu rayap makan sekolahan? SD gua 6 tahun. SD SMP gua 3 tahun. 3 tahun. Lulus dari SMP gua langsung asma. Gak mendingan bengek. Lu sekolahan asma. Emang apa? Semea. Asma. Itu yang abu-abu putih. Yang kuru. Kuru. Batuk mulu. Batuk mulu. Tulang doang. Tulang doang. Oh, bener asma itu. Kayak gua sekolah jangan cuma sekolah, berprestasi. Juara 1 dari SD sampai SMP. Juara 1. Kemarin gua tuh tanggal 10 dapat BH siswa. Dengan BH nenek-nenek. Lu sekolah dapat BH siswa. Emang apa? BH siswa. BH. BH sekolah mah. Ada nitinya. Pakai niti. Kelar dia. Oh, yang dedekil. Ngampleh. Wah, bener BH. Gua mah dapet itu. Lah, gua mau bagian orang dapat BH. Wah, lah sekolah sih bang dapat BH siswa. Gua mah biar kayak gini kayak ketua kelas. Ketua kelas maksudnya kepala ini, ketua ini murid. Yang paling tua gua doang di kelas. Buruk, lu mau naik-naik. Nih, gua bukan sombong, gua Iya, mah. gua kagak naik-naik sekolah. Emang apa? Kemarin gua ngomong aja sama kepala sekolah. Iya. Kata gua, "Pak, tolong saya taikin." Naikin sekolah. Tolong, Pak, saya taikin. Ya ke kelas 3. Nah, iya, taikin sekolah. Itu tadi lu. Kalau lu pikirannya jorok. Ya kali kalau guru nggak naik, gua mau naik. Eh, gua mah nih, lulus dari STM gua kuliah. Nggak nanya. Nggak nanya. Nah, gua ngomong sama siapa? Jurakin, Pak, jurakin. Lah, lo kaki nyurakin gua. Orang gua nggak nanya. Kuliah dong kayak gua. Gimana? Makanya walaupun seniman juga harus berwawasan, harus berpendidikan. Seniman sekarang tidak sembarangan kayak gua kuliah. Sebab kita seniman seniwati. Seniman Bininya mati. Kasihan temen dia. Sekarang dia jadi dadu. Kocok. Itu yang ditutupin batok. Duda. Lah iya, duda. Sekolah di mana lo kuliah? Kuliah pertama gua kuliah di UGS. Dari UGS, Masuk lagi ke Bagi S. dari Bagi S, Masuk lagi ke Gerobok S. Nah, di Gerobok S gua tuh. Lulus. Kedinginan. Hidup di Gerobok S lulus. Lu sekolahnya apa? Sekolah di Gerobok S. Lu mau ngetes apa lo? Kita main tebakan. Ya, anak kecil kayak tebakan mah bisa. Benar lo bisa? Ayo, udah gua mah orang pinter. Kita main mati-matian. Bah, mendingan mati benar. Matematika. Matematika. Soal cerita. Cerita apa? Gua punya anak sapi 5. Anak sapi 5. Di atas mobil. Loncat 1 tinggal berapa? Tinggal 4. Tinggal 5. Apa yang satu loncat? Apa loncatnya di situ-situ? Ya, yalah. Bahkan bang gua tiba yang loncatnya nggak ke bawah. Di atas mobil juga. Pengen kencing doang. Itu mah ngajret. Ya gua tebakan orang pintar timbang kalah sama sapi ngajret. Ini ada oh. Gak usah tenang, gua kayak punya tebakan. Coba. Nih, gua punya duit 20.000. Sini. Tebakan kuyu. Buat beli Pinta. ini. Duit 20. 20. Dipinjam 3.000 tinggal berapa? 17.000. Tinggal 20. Duit 20.000. Dipinjam 3.000. tinggal 17.000. Tinggal 20. Apa yang 3.000 dipinjam? Apaan gua nggak kasih? Jurakin, jurakin. Emang lu doang yang punya tebakan? Oke. Gua punya anak ayam 5. Anak ayam 5. Hilang 2, tinggal berapa? Tinggal 3. Tinggal 5. Apaan yang 3 hilang? Apaan ketemu? Tuh ayam ngapa ketemu? Lah, orang ada di pohon rambutan. Main-main apa yang nggak ditangkap sama polisi? Ayo. Main judi. Judi mah ditangkap, digerebek. Main kocok. Ditangkap. Nggak tahu. Main ke rumah mertua. Wah, dia main ke rumah mertua ditangkap. Ya. Lu ditangkap. Nah iya, orang motornya gue jual. Oke. Gue mau orang pinter. Orang. Nah. Orang-orang apa yang nggak pakai celana? Orang gila. Oh, ada yang pakai celana. Iya, orang gila kalau nggak pakai celana malu juga ya. Ada. Orang mandi. Ah, masih pakai celana, celana dalam. Nggak tahu. Nyerah. Nyerah. Orang apa yang nggak pakai celana? Orang beranak. Kok orang beranak sih? Mana ada orang beranak pakai celana? Emang kalau orang beranak pakai celana? Nyangkut. Karena ngedennya kuat banget. Buset, nyangkut disempak mulutnya. Wah, tebakan tiba orang beranak. Masa kuliah kalah sama orang beranak. Nah, ini malu gua kuliah di UGS. Nih, tajeman duri apa tajeman tai ayam? Ayo. Duri. Tajeman tai ayam. Oh, nggak bisa. Kata lu tajeman duri. Duri. Kata gua tajeman tai ayam. Kenapa? Nih, kita kan nggak pakai sendal nginjak duri. Durinya kecil dicabut, jalannya bener lagi. Coba kalau nginjak tai ayam nggak pakai sendal. Nyek. Buset, tai ayam. Anak sekolah tibang kalah sama tai ayam. Masa gua kalah sama tai ayam? Apa sebab? Apa? Kambing dikasih kaki 4. Sebab kambing dikasih kaki supaya bisa lari urung. Pantas. Pantas. Burung dikasih kaki 2. Soalnya supaya bisa terbang. Pantas. Pantas. Kenapa kalau ular nggak dikasih kaki? Soalnya ular mah panjang, kalau kakinya jadi banyak. Salah. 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 Soalnya dia mah udah licin. Salah. Apa? Gua nggak tahu. Sebab kalau ular dikasih kaki dia nyatek. Kok nyatek sih? Lu mah budeng. Kakiin katanya. Kan ular. Iya. Kenapa nggak dikasih kaki? Soalnya dia mah udah pintar. Sebab kalau dikasih kaki dia nyatek. Kaki dia. Kan ada ular tuh di situ. Ngeringkel. Ngeringkel aja. Iya, dikakiin. Kasih dah kaki lu begitu. Nyatek nggak sama dia? Udah nyatek, urut nggak dikasih kaki. Ya. Mana dikasih kaki pimpinan nyatek. Pantes sekarang jalannya begini. Wah, buset suwe. Berat makan ini dia. Ya, elah, dah. Kalah. Gua nyerah, tebakan gua kalah. Kan? Tapi bahasa gua yang kagak kalah. Ya ilah, bahasa apa lu yang bisa? Bahasa apa?